Hugasan nyo yan ha. Stop tayo. Hugasan nyo yan. Anong gagawin nyo? Ano? Bato-bato pick kami. Bato-bato pick kami. Bato-bato pick kayo. Kung sino kasi yung manalo di siya mahugas ng dinner na yun. Sige. Patarawin. Game. Bato-bato pick. Okay. Mga tala-tala. Bato pick. 0. Hanggang 5 yun. Sige. Ulit. Hanggang 5. Hanggang 5. Para ano. Wala yun. Siya lang hanggang 5 eh. Hanggang 5. Sige. Ako magsabi. Sige. Bato pick. 0. 1-0. Ayan. Dapat walang madaya kasi kayo eh. Lo! Dapat yung sige ulit, sige. Ulit all 0 Oy, wala nang pabalik-balik to. Sige. 0 Sige, ilan na? All 0. All 0? Oo, nagbalik kayo. Ako maro baka unig Sinabi yun. mo nagbalik kayo. Ay, klaro. Hindi, 1-0, Irwin. 1-0 na. Mga kamaro ay pakabig ka. Ako pang madaya. Bato pick. Bato pick. All 1. Anong all 1? All 1 na. All 1 na ba? Sige, all 1. Bato pick. Diyan na. 2-1. 2-1. Sinong to? Wait lang, sino to? Dami naman tong tanong ito. Ha? Ikaw? Sige, lakasan mo. Bato pick. All 2. All to, nagdag-usap yata. Sige. Bato pick. Bato pick. 3-2. Sinong lamang? Ako. Tapulan. Bato pick. All 3. Ha? All 3. Nag-uusap talaga tong dalawa talaga eh. Ay, klaro. Ako lang pinagloloko yung dalawa talaga. Wait lang. Ano yan? All 3 na? Hanggang ilan? Best of 5. Sige. Sige. Best of 5. Bato pick. Bato pick. 4-3. Ha? 4-3. Sino lamang? Tonto. Sa hugas plato. Sige, next. Ano, last one na lang. Sige. Best of 5 yan ha? Oo. Sige. Wait lang, sabi ko. Ano ka ba? Wait lang. Ulit. Okay, ready? Sige, ready, set, go. 4-3 lang ako. Sige. Kinakampihan mo to eh. Sige. Game na yun. Sabi mo, wait lang eh. Sige. Extend. 4-3 na wala Pag 4, extend. Pag 4. Sige. Extend na. Pag 4-10. Hanggang 10. Sige. Bato pick. Bato pick. Hanggang 10. Okay, klaro. Sabi nito, hanggang 10 pag all 4 eh. Ang tagal. Sige, hanggang 10. Sige, go. Alas na to ha. Sige, wala na. 10. Hanggang 10. Sige. Bato pick. Bato pick. 5-4. Sige, go. Ano? 5-4. Ay, 5, hanggang 10 yan eh. Magloko-loko ka pa. Bato pick. Bato pick. 6-4. Sige, go. 6-4. Sige. Bato pick. Wala na. 7-4. Sige. Huwag ka na. Ang dami mo ano yan? 8-4 na no? Ay 7-4. 7-4. Sige, go. Bato pick. Sige. 7-5. Sige. Bato pick. Bato pick. 7-6. Ala, habol na. Sige, go. Bato pick. Let's go! Sige. 8-6. Sige. Ayoko na hugas. Bato, pick. Ayusin. Bato pick. Yan! 9. Patay tayo. 9-6. Go. Really, go. 9-6 Sige, go. Seryoso naman itong animals. Ayaw, hugas eh. Bato pick. 9-7. Hala, patay, kahabol na naman yan. Go. Bilis. Bato pick. Okay. No! Seryoso si Erwin, no? Hindi na mo tawa. Bato pick. Nanay! Ano yan? Last na. Sige, ayusin. Wait lang! Sige, last one. Patay na habol. Sabi ko sa'yo. Go. Sige. Extend. Wala na, extend. Ano ba yan? Go. Ready. Set. Go. Bato pick. Madaya kasi. Madaya kasi. Pinag-usapan! Hindi ano ka ba? Pinag-usapan yan!